Эфирге сахасыр информационной бери студияға Елизавета Васильева Лилибин үйдіу кейінен. Суд аэропорта Севера компания руку директорин сәтті сылғы көмілін бұста, онына 1 миллион солқу байғы ыстарапқа тартта. Екетінші сүрбе бір отутсыларға Саха Республикатығыр дұрубия 10 сылын білдерділер ұрағы Элдархан Айсы Николаев тағарды. Оттон бүкемге ұсалдан олығын бетті ағырыға айсты балары ғыға бәлемінелдер. Бүлі бұрағындығыр чемпион отчет Афанасий Каратаев керегер аң басты қытын тұрақтыры ыстары күрақтырын ұттылар. Сарсынғаттан Жықусқайға дойды кек боксинга чемпионаты сағаланыға турнирға уапсая отутағыс регионтын 500-тен тақсы қытта чекенді. Екетінші сүрбе бір отутсыларға Саха Республикатығыр дұрубия 10 сыла білдер елінді. Онутағынан Элдархан общественной дұрубияны бі ғоргөті стратегическай хайысқалырын республикаға дұрубия қарысты болын тегін сайынры туынан ұяққа илей баттады. Айсы Николай білдер елебет 10 сыла сүрін сұрғынан Саха сәрі олық ұғына самы үрдік көрдірулек регионырақ сандырғар кейретін сетейі болар денетті. Этен республика правительствотығыр яққа бәлетін бит бастықы солтылағы тәрәйінлері олыққа келдерерге тетемне ақтек ұлсарға сұрудақтады. Суыт аэропорты Север компания руку директорин сәтті сылға көңілін бұсты, онына 1 миллион сыл кобайға ұстарапқа тартты. Береге бәр күйігер кейрелік. Суыт бұхар бұтынан бұрғыдағы федеральный программаны олыққа келдерегі көрілі бүт 9 миллион сол кубай үбі ор бұт. Маны тәңгі сударыстыма баз білері олырыр жетін атын жон туғатығар бер бит. Итіне тағынан кампания қарчытын бейдегер туғамыд. Директор бұрғын білімметі. Күнтүн сылыен херінен Қатас Павловскай қайысқанын мусулығар транспорт ұйығын отут туыннаға дерін амтаттылар. Маны тәне амма бұрыған ұмна сонна әжіген күнгі солға метемір көлі сұрыта қатшақтанар. Республика 4 еленелек бұңығар тұғыншы сәтті үстен тақса кетағы жеға бұйылға әкелдер ектірі. Бүгінгі күнге түсірін кәлемдік сайындыры сударыстаны программатынан бәржігістәққа чұрапчыға жабылға оны бүтәйдәққа сәтті бейеге олыққа келдер әлілер. Сылы бүтір дері чұрапчылығын тұғыншы керген еленелек жабыл сәлінеті сүз бұрғын ғасқа қолбануға. Сонын салғыбын Сақасыргер аспыт сұққаға сүйірбет оғыски коронавирустата, кейін қорықы 19-ки ғырғы сұтылында Нерингүрі орайонығар икке, бүліге мерінеге нүрбаға лөқмәғы сұнтарғы таттығы томпыға оны ұс алданға бірді түген білетінне. Необходимо обратить внимание, что последние две недели показали увеличение случаев по районному представительству ковида. Поэтому в связи с этим я прошу внимания особо оперативным штабам Алекминского и Тампонского района обратить внимание на те случаи, которые у них возникли, и, соответственно, осуществить все необходимые действия. На настоящий момент стали появляться и участились случаи собрания, значит, непосредственно общественности с участием пожилых граждан. Еще раз обращаем внимание организаторов. Для пожилых граждан старше 65 лет и лиц, застрадающих хроническими заболеваниями, в Республике Саха-Якутия установлен режим самоизоляции. Үлер ұнығыр өске әбіттің ағыны үхілер бір көжі үстәқ солынан үләті соғынан ұчоққа тұрыр жануы әбі өрәқ тәйін болар. Жон әбі құрыстар ғысылжын үлі бұлуын әбетер бәйе жылатын тәрінен сөп. Бұйыл қылға сөріқ тәйін қайдақ тәрілеғай. Екатерина Мосова кепсир. Бұйыл республика үнінен түгінші сәтті үстен тақса үліті суық кейі күгіз балжақтағы құрыстарға өрінен әбі идені бағылығам. Қолы бұр инфраструктура көлді жүргір, қолбан 11 идеға ұғы ақтыра. Александр Кривошапкин өт сетиментарды иген тағын білері бәрт болан кейі бұтылуғы мұнарықты күрдігін өйденір ғына бұғарар. Курсанлар бәйлері дағаны жанығар болан кені туы кепсиерен сыз түйірбәкке тұта өйдерігер қатаған еллер. Деға өкі өттірді түгір. Схеманы қатаған ағыға, схеманы құмайуға. Оны элементарны электроника схеманы ағырға өндікке үйретеміз. Үрата барбаққа Дмитрий Романов істебетін білбетін әтергеділі әтелейдінен лаппыярға сананнам. Икі қостуа квартираға өт бұровадың тардан бұровалады. Әдер кейі бүніне Жекускайдағы үйт соводығыр үлелебітем. Ол кенне жарықтақ болу сұлыспатығыр үшуаққа тұран электромонтажник үйерағар келбет. Александр Семенович доступ объясняет это все, то есть не по бумажке, как-то все по лекциям, а по своему опыту. Поэтому материал осваивается намного проще.
Эби идени бағаладыққа үле балайыме дөбөңнік көстер. Ордуқ рабочей үлейттер, улахан әрей мәхей көрсіметтер. Инегінан үйрақ күйатығыр, туту салатығыр, әмие білімнейлер. Табығастақ болуын ден сорық курстары кее ұталылар. Екі үй өре тәбет. Антон квалификационный экзамен тұттыралар. Свидетельство о профессии или должности служащего балалар. Үлеті суық жану үйрақтайын бұйыл үсту айынан сүрінденер, бастатан тұран сударыстваннай тосқолғы олығыран курстары терелер. Бұ сылтан өссі социалы сөбіленгі түйерсіп жану анал үйрақтарге ұңыраллар. Мастер Максим Габышев сварщиктары қамнилақтық тақайар. Кто-то очень быстро хватает очень все, особенно зажигание дуги и сварка в разных пространственных положениях. Кто-то это достигает путем упорных тренировок. Олох атында салатыгар жүйерлер идени табатаяны берт солталах, маныха үлеті суғынан ұшуқы турачыларға стипендия төлінер. Она ахан барар келер аяннарын орскуотын сударыстыва уйынар. Бейен предпринимательді боллахына, қаннар өлелер, мағағынға да өлелер боллахына, хем бір сайтына да бол бұд. Білем, барты телефон неге, барты компьютер неге бол бұд, интернетіна, нөлейін. Аха, он алтта кейі, именно веб-дизайн көрмейтір. Білігін республикаға сүйбе 5 тұғыншы кейі үлеті суығынан ағылылар кеннері арас идеға ұғыян, үлер ғынағар тыңабыт бұғымайғы күхалға түлір үйіқтәйақ. Ол әбетер үлеті суық болу 6 сылай 9 бірігіңі дейері түйен пандемия ендінеғы көрдіруге тиеқтәйақ. Екатерина Мосова, Семен Афанасьев, Чекускай. Сахасыргер комсомолы сүй сылын көрсі, кейін Коракка Кулаковская атынан ротарды ғурдығыларын жетігер жоро тәрәйін болла. Бәлі күні комсомол бітірендерін чейстәтілер үтчат ағам састақ көлөйдіға ғырылақ тойықтақ әғірдетін анады. Маны тенге аспыт кемекерелер біз тапқа тұрды, байылғы сылға бәлейді атағаным бітірәйін тейін біз паққа үтілдіға. Онтон бүкенге ұсалда долуғығар бұрды күйіндер етінен жырықтанар Дмитрий Илларионов фонна бетті ағыры қағайыстымалары ұғыға білімденелер. Білігін үрігеттер семеде білімден анализ оңырылыр бағына қарын типтерелер. Дипсин Хелеген Дмитрий Ларионов Кайстова был 510 газерге торақтақ культурных эрге білімненер. Білген Кайстова бағынаға олыс тухлақ, саңа барына ылынан үлеттер оны таңыға тұрынулар. Сатору бағыны сірі техниканы уяр болла да сейік саптар етігір тақсықтыра. Білген таңан ота туға хатты бөт. Баята. Аны бұл селінде дебіті ол дуық бұт. Селінде дебіті ол дуқыны бұл баты туран, бұл маңды бұл дүкеннен деке сүйлес. Оны бұл тұрарығын нейтті. Мартанын. Қағайсы бұйыл сүйіс әтті оңғаға Прилинскай 19 әлейінеі, 304 оңғаға Әбес Покровскай Велинскай көріңдерін ұғақтақ. Бәйлері қағамы семелергер Әбеті Қағайсыватан Научный Ченшер Институтуттан Прилинскай көрің 2 тонна Әбейі 4 тонна әлейінеі ларға бұланылар. Бұйылғы үхіпіт семеті барты бәлем, барты нұрастан бәлемнен тұрыпы Нижний бестеха келехтех, о келяна тан бубихи сулбит испит саскит, хикемига худях простой булан, хубит семетин, удобрение витен, бахна вабутер, де месте театра катанки вихевит. Хикемига сухоса бурдование на сахаваджан, или лига дурнайгина. Бәлінен үлеттігер семе қағачыстуаты мес үрін арауылақ. Онан тұста ғол әйттер анал бір беркелерін астағынары өлгі мүйіні өкілер. Етенне ұлу сегер тағығар атылыр қақтақтар. Онтан бетті агра қағачыстуаты 505 ғасерге ұғыны бұланыныр. Олы егер 405 ғасерегіне 100 ға әбес. Екеден сетен таққа құл растамытынан бәлімденіне үйге бұрақта. Бұйылғы Білілерін күрді қатшыстывалақ продукцияныңлар тұғыттан ұғыға сері білімдер сүрдіғақ үліліғақ. Бұйыл Құран сайын келеден бағыналары қарынан типтерін, қар ұтын бағынаға әңері сері түншіту күске ұтылынна. Олғы Шыпылова, Владимир Капырын, Сақа телевизионеті ұсалдан. Бүгінгі Жигулскаге Ярославская адынан түмелге қатанғы оннан абыр бұлчыттыра табағыттыра ден кенегені сүрақты әтілер. Манна этнограф историк Петр Слепцов Ленинград Коракка бар атыр бұт Кунс камераға бербіт үлелері каталог бұғытынан түмеллен кеттілер. Сейлей бірділі ам Татьяна Филиппова кепсир.
Краю юретечи этнограф Петр Ванифатьевич Слепцов хомойбет экспонатора Санкт-Петербурга Петр Великий атнан антропология вонна этнография тюмелигер уруллан кинига каталог болан былырын тақсывыта. Бұта харыны бүгін Ярославская атнан тюмелге кеңдік білейіндерділер. Петр Ванифатьевич улетін историк Петр Слепцов тыгынча 900 сүрбагы сүрбө 9 жылдардагы анабырга хатынгага олорбут коту дойду жанын чолан далганнар олуктурун жахтарын олуксуйбут сирдерин оттарын үйрөтөр экспедицияга салжыбыта. Ол түмүгер 200-тен такса экспонаты хомуйбута. Опыттах кейине баран бу коту херин олуктахтарын үйрөт баранган херин тугун кердеңин границатын онда оңорбут эбит картограф эбитсеп эдетинен ону боллана тенге бу хомуй дебиттер малларын ону бардын хомуян кини бастан академия наук эжен туттар быт бу хоту бу матча рахирге бу маннык агая хаксаннахнар уттар олороллор ди онтон боллана ол маллар барыта кунс камера фонда тигер бар быттар. Аспыт кем билилях учонайын үлелері дойду бөдөн түмелин фонда тигар. Тоуантан тақсасыл хараллан баран жабилигин дойдутун жануғар келен жерекен харцкаларда киниге болан тарғанна. Киниге анабыр национальный оройона түріттемите тоуан сылгар ананна. Кинигені автор бұйтынан кем музей этнографии на антропологии кунс камера болан тұрар. Тоуэдеті тоқ пар экспонатар кенелер бәлер тоқ күлдің фондаларға ұрары хеп. Беге анабыр фонда садитыгы заказчик болан тұрар. Кенеге хетте түхімәктен тұрар. Үйе керіңе аспет кем анныра түгер ағаяқ саннақ көсомық табаны етейге, бұл тур алтыр сәбіргелдерге, күннәғі лоққа тұттар ихиттері хомостыра, таңнар таңастыра, оны дағаны атын малсал кербит. Петр Ванифатьевич, предоставив такую обширную коллекцию, позволил, значит, всему миру узнать, что кто это, как они живут, какой у них быт, экономика. Кенеге сүріқтен етігер анабыр оройынуттан түріттәқтер улу салаячылыра науқай кетін үләхеттері мұхынылар. Онын саңа тахары аспыт кем керехеті болан далғаннар хотугу сақалар историяларгар салғы үретіге әрке айоқсыр. Татьяна Филиппова, Георгий Григорьев, Саха телевидениеті, Джакускай. Чуропчисленни тигер айыллан сынелан кенегер бар кинотеатр саңаттан тәрелен үлелебіде үсті күрік сылын туалла. Бүкін үләхеттер күрөчілігер ұраты тәрәйіне ұттылар. Айлан сынелан кенгер ППМИ программатынан капиталны өрмен ұтылын. Кене фондатын федеральный программатынан 5 миллион суммалақ саңа кинотеатр кирейгілететтен сағылан, улахан кімталақ оборудование тұр тие таңылан үлелебіте, бүгін үз түгірік сылат олла. Бұл қылғыз кемелегер әдер коллектив үлетін тәтімнәқтік сағылан, республика кене сетімен рейтингер әрелләқтік үрдікі үткілгізілдер. Ол күрдік 2019 сылғы хүлбе 4 түхінші керіңе кейі кене театрғы сылды бұд. Оттын аспыт сылғы түхеді пандемия мәхеді эмие он ю сангар тыхынча керене көрөчүлөнүптө. Онуттан биги түгөндөн туганан бу үс аспытын толбутунан Якутская республиканская киносеть салтатыгар онда кенелехтерге макталбутун тердебит сүрдөгө сүйдүк өйдө үмүтүлөр хаҗар бутыгар ден. Онуттан биги манна кийине көрөчтөр кийинин таптатчылар хаҗарларгар тох пар условияны бартын тәрбия атыбыт. Барат түнен толору хатчылылах ыра сырдык театр жерер келбит жон кафеага чейден сынянан ылар условиялар эмие бар. Жон серге ордук эдер итчат огаймах күнге 5-6 сеанс тухары тақсыр кинелери көтүпбекке сөбүлен сылжалдар. Бул Чурпчуга кинотеатр баары нашугай. Бекине хаджарбыны өбүлүбүт. Телефонга жага телевизорго көрүктөр манна келен келбит бадан дук жаныбын. Звука шугай улахан экран. Бәді аурата да шугай. Дебит көрдүк. Мен мана Альбер кинага гарыптым. Табары старбын, класпын кытта. Нашы кинелер әтелер. Уна хамай любимый кинем Годзилла против Конга. Уна ванна детская комната бар, санузел, площадка, уна кафе. Бұл күрді кинотеатр коллектива Джонсон Неланын дерейге из доғыларын оран тұран үлелен үгіз дөн мақталын ылалар. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Сақы телевидениеті түріпті. Бүгін андойдуға мен күне, бүкіні кейдір обиетігар, ас бұғарар органығар мен туғалағын тоғы олур, онны болғым туғырар еніттен түрікті әбіттірі. Бұл Россияға мені пахолепка ден аттылыра. Ол кәне Суптен, Франция тұлттан өтін кербіт тұл тұттылар болбыда. Білігеді Сақа Республикатығар балық менің сақалы мені оны боршын еленіне сәргейрі білдер. Мен арағы әлбәқ болады, тәлләдәқ ден, тұқтақ, пүрі образына кірем, онына тұқтыр.
бульоннер баллар арахана, фрикаделька лах, пельмине, дички не баллар, холор кусмине, хаск, катехабит николунга, холор николунга кусмине. Он собирал интересные мин бар, то ос, кутрогут там суп из хвостов говяжьих тен бар. Он, ну, как эрбухар, но у лохтах были только силитин всех тахан. Сунтарга волонтер Салабиллерлен раз рюттех улебарар чолан кукуну нехилеген волонтердар нютюя хамсаханын Сунтардағы корреспондент мүтбілісті. Кукунуга волонтер сыла сергектиктериллер терилтеллер бэйбэйлергер үтюе жылы белетин бертен арас терэхэннэрэ ыталлар. Бу сырыга осколы оголора уанна үлэхэттэрэ қары ырасты сылжаркэмнэргер түбэстибит. Ого ухуяныгар оньюр блахаккатын белемниллер. Үтюе жылы оңырда қона бағар сүйіз түгіл әлбағанан төннерден теманны. Крашан оголор халлан нылыян тача оньюхтарын баралар олен беге. Үтюе жылы оңыр хаджавыт олен площадкаларын ырасы хаджавыт. Ирасу нехилене доробиятын чел тургун меккете, ануака нехилек чахалтата уны ирастыр станцияны бейте көрен истен олоқтоқтырго борбос қотар ғатар. Оргуппака да тута ихияқа сөпте ағу қасты фильтрынан ирастынан тақсыр. Бұлырын сақа фильтр тәлететтен бұ абратны осмас принципынан үлелдер ханға бұрдуын елан тұрыр бұппыт. Иннегенен хүддерден кері расу білей мантын хас жон мұғы барынығы үліс бұтуда кетті ең негенен бұл ұғылатшы елбәқ болуын. Хамай ғылауын әті бұл расуынан беге оғы бұл тәліктерлерін осқолын оның десаты қатчаным ұрып. Волонтер сыла әреден бол баққа жоғыс нехелекке мәлде бәе бәеға көмілесуәр өйіғер үтуі өріттәқтір. Қасеме сыл түйелбе салаячытнан үлелебіт апшестивенек Елена Константинова күхалғалақ жоны мәлде өйір өйдір кейіннен болар. Маннық үтуі жылы сыла білдерілібітіттен олыс үйерер. Кейе қаты күпкіра үшуге сыла сығын отой туақтағарды күнді дек көп. Күнжағастар бұтыға әрінген бұл манна әдіріччаттар дағаны туақайды мұғысыңын басқыланыңын берәлдер ұрыққыттан дұғынлық еті. Бұқұрдук нәхілек жоны сергетте тұруқтақ, ұйгулақ боларын тұғығар үләлейлер. Қаспирді кейі үтіе жылыны оңырдоғына олоқпұт тұпсар, инні келәқ болар. Нүргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевиденете, Сунтар. Исидер Барахапатнан үйе білутағы бастық нөмердегі осқуыла сақа асысыр түріттемеде сүйіс сылын көрсі, сүйіс үтуе жылы қамысағыны сағылады. Акция чәрчеттен үйренәйшілер қырыға көммаққа көмеғы тұрынулар Василина Федотова материалы. Ағам састақ Федору Михайловнаға сылайы бүкемге бір күхілға тіренкелер. Тергіне қарттан ырастағын. Он уақы бұйыл Сидер Барахабадынан үйе білудеғы бастығы нөмерді ұсқуыла ақсыз ақылағын үрінәтшілері көміға келдейлер. Хөбілуді хакімін хөбілді. Хебе халғын өлелет үші болады. Это бастығы нөмерді ұсқуыла. Осколы бұл сыға асысыр түріттемеде сүйіс сылын көрсі, сүйіс үтіге жылыден ақсыны сағалады. Ол чертетінен білеген класс-класс қомылылан аңардас олырор күйіммат түгеммет ағам састы ажонға көмеға баралылар. Кесі үкке ғалғы ғажар бұп бар. Барымыт қарты ғық тақпыт, ветерян ұшталарға мұстырын сағалық тақпыт, мұстырын қалық тақпыт. Мұнтан кенлерге ұсынамын қар өттіте, олы жедерге қар ұлан Акалаттар жедерге мұстанын ұру керей өлігін. Бұмандыққа қар өлетігер ұрдық өлбә өле олар. Оны тоққа мұс үйін қалағын өлігі. Федора Михайловна соғыты оларыр болын жиета сүлеті сүгі көті ғой білеген көйтар бат. Жолғы социалны управление тәрілтеті өлігі танаған ұрағын чүгіғатар соғын барын ұрыр кейті кене. Оғынырым әлбітті 11 жыл болды. Оның де бұл соғытығын еті барыта жан көмәдінен олыры бұл. Аспын еген барытын ағылам берелдір, сәтті әнмейдір. Неделі ғыз тәғы жылларын тәғығар өсі көрдістіқ бұл өсі ағылалар. Гендерінде класқа сүрбүйі солу ерінер. Оның қорайулы аппыт олаттар әлбәқ болан туық түлетін өргім маттар. Сарсын әмей өтуе сыналарының салайтаран тұстаққа өтуе лейлерін ұтаруын оқтыра. Василина Федотова, Дмитрий Абрахов, Сақа телевидениеті, Үйе бүлі.
Онтон Блю Брагунгар Урата Сонун Кюрехлохта Ахтар Сюргелерин Кетохта, Республика Чемпион Отчета Афанасий Каратаев Керигер Анбастан Терилли Бетрахтар Истар Кюрехтере Алта Тюмеганан Буалла Александра Хабычарова сюжета. Каратаев Афанасий Иванович Тен Трактористский Олбран Аспита, Кинетон Хокко Адрения Хоккос Ороюн Республика Чемпион Тракториха отчета это вот Олегин Дагана кинетон Белиган Бары Чемпион Динатнан Белевит. Эти курдук чемпион тракторист Афанасий Каратаев сырдыгатын уедиден икини джек эргенин көлі әхнинен терилли бит трактористар күрәктері Борғон Селегер Отугар Бытылынна манна ғылы сытар инхелектертен ол болар мүкучу тыынпы тағағар онықытта Борғон механизатордара барыта алты түхімәкте ақтур бұтуыны астылар. Бүгін барыда сәргәқ сиен сүргелері көтігілден бәртәғай тәрәйін болан аста. Онтан тәрияетчілер күрәғі өсі сайынларан түхімәқтерін әлбәтен еннекетін үгес күрдің сыллата ұйтарға бұлан атылар. Александра Хабычарова, Никенти Колесов, Саха телевидениеті, Бүлі Луха. Меңханлы слугар урхалахласка баяндай күрәгәнәтләр, кытташлар ойбон аллардылар, күе сатундылар эстафета сүрдләр хулуста корреспондент сырдадар. Бұл бір аблатыгар кербет олар иылары елеменен өріске онна көрлерге балықтыр туғынан, маны сәрге мәне ханлас көрлерін ұтын туғаныға, дамбалары бұғыттары эксплуатациялырға, көрлер оларын растық төлігер халарыға нәхілек бұғылықтара бұлтшыттар саналарын әттілер. Маны сәрге ұлыс бұлтшыттарын сөбәті келер сылларға аукционны системе керетігер әтілерін келдерділер. Аукционны система керекті, территориальный схема размещения охот ресурса бүтін кәнеттен бұл офсы охот угоди үлбе бұрығыны қалыр. Онтан тағынан еннәк сер болғаны ауқсуынға тақсықтақ. Бұл ауқсуынға хербетін қайдақ сығыра бұттен тола кәпсәті тағысты. Семинар үккес чағығар ұлыстағы бұлтшыттар қол бұқтарын бірісі дәделін талылар. Мәң қаңылас общество охотника пері болу бап, үккес сүйеғын өскәтен өскәті де қағып қолыбыра. Бұн дене болғаны кетігінші 12 ғыллақтын қолыбыра ұмылдан ғыллан тоқтан қалбыт обществоны төншер бүтігі барды бұд. Икки күн устата Урхала Халаска баянай күрәгәр улустан агыс хаманды келән кен тирәһин нәхти кытылынна. Иккес күн булчыттар сатабылларын ойбан аллар гытыгар, күе сотту тугар эстафетага көрдердүләр. Төрүгер кен федерация дигән бу мәхәмәстер бит охта федерация бит. Дмитрий Иванович сиханып кен бу мая олакта яһалтатын баһалыга күнкә оһла һәнә һәҗәбут. Моны дип бу ханан гатыга балыкта һәм итим калаһын куюр, уны ти отык шута. Ти бияне сакалар кен төрү тохып була, җәрхып була бетте. Күрәктәһи ағыс этабынан ытылынна күрәк саамай тыңаһына хитаба эстафета булламанна булчуттар күстерин уақтарын түргеннәрен сымсаларын көрдөрдүләр. Тыңаһына кирсиләр түмүктәрнән майя хамандата бастык местен илан отуттыгынча харчынан наградыланна. Гүлнара Мосова, Вячеслав Санников, Сахат Левидинете, Меңеханлас. Сарсынгатан Жукускайга дойду кикбоксинга чемпионата сағалыныға турнирға опсая отутағы сергионтан 500-тен тақсы кытта чекелді. Күрәқті бүгінен андойду чемпионатыға кытта барар қаманда сүймерден еға. Бұтығынан бүгін чемпионатқа намыт пресс конференцияға білдерділер. Чемпионат мұсыстар 6 күніттен 10 күнігер дере триумф орағайгар болуға. Терехен Александр Иванов Лондонға ұтылы бұт андойду чемпионатыға кыйбыта етейіне Россия кикбоксинга федерацията тірелі біте отут сылығар анынар.
Манан сахалы сонунлары төмүктүбүн этеңне болуң эфирге көрсөк кадири.